Bismillahirrahmanirrahim. Sidang jamaah Masjid Darul Ghufran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan illa yaumiddin. Allahumma amsayna wa amsal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka khaira hadhihi al-laila fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudah wa na'udzu bika min syarri ma fiha syarri ma ba'. Alhamdulillah, tafsir bertema kali ini bahagian kedua daripada surah Al-Baqarah. Kita sambung lagi bahagian kedua ayat 3 hingga 5, yakni sifat-sifat orang-orang yang beriman. Sebagaimana yang telah kita ambil pada bahagian pertama, yakni 5 sifat orang-orang yang beriman dan bertakwa. Yang pertama, beriman kepada perkara-perkara ghaib. Yang kedua, wa yuqimus salah, mendirikan salah. Dan yang ketiga, dan berinfak ataupun menunaikan zakat. Yang keempat, beriman kepada Allah. Yang kelima, beriman kepada kitab-kitab samawiyah seperti Zabur, Taurah dan Injil. Dan yang keenam, yakin, wa bil akhirati hum yuqinun, yakin dengan adanya kehidupan akhirat. Mereka itulah ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Adapun sifat kedua orang yang bertakwa, wa yuqimunas salah, yakni yang mendirikan salah. Iqamatus salah maknanya mendiri, menjaga dan mempunyai kesan dalam kehidupannya. Asal makna salah adalah berdoa. Kemudian istilahnya ini digunakan dalam syarak sebagai ibadah yang memiliki gerakan takbir, rukuk, sujud, perbuatan tertentu dan dilakukan pada waktu-waktu tertentu dengan syarat-syarat yang sudah dimaklumi. Seterusnya, mendirikan salat bererti memelihara pelaksanaannya dalam waktu-waktu yang tertentu yang ditetapkan. Salat bukan sekadar zahir sahaja, tetapi mendapat ciri-ciri seorang mukmin yang sejati. Salat merupakan pendidikan dan pembentukan insan adabi dan masyarakat madani. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa aqimis salat li dzikri, dirikanlah salat untuk mengingati aku. Yakni dengan kita dirikan salat, kita dapat terus mendekatkan diri kepada Allah dan mengingati Allah pagi, petang, siang dan malam. As-salah imaduddin, salat itu merupakan tiang agama dan agenda terpenting dalam kehidupan seorang Muslim. Salat merupakan ibadah yang sempurna dan lengkap kerana dimulai dengan takbir, tahmid, tahlil, istighfar, iqrar, tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah, zikr dan membaca Al-Quran. Maka Imam Al-Ghazali rahimahullah menasihatkan kita bagaimana umat akhir zaman di mana mereka tidak dapat ketenteraman dan khusyuk dalam salat. Maka kita Imam Al-Ghazali rahimahullah, alaqatud dunya ma'al qalbi tamna'u halawatul ibadah. Mana perhubungan kita, ikatan kita dengan dunia itu begitu erat, dan begitu juga apabila dia menahan halawatul ibadah, dia menahan kemanisan ibadah. Maka dari itu kita kena putuskan hubungan kita dengan dunia ketika kita mulai dengan takbiratul ihram. Maka itu dinasihatkan kita berdoa, Allahumma ja'alid dunya fi aidina wa la taj'al fi qulubina. Ya Allah, Engkau letakkanlah dunia di atas tangan-tangan kami. Janganlah Engkau letakkan dunia di dalam hati kami. Hadis riwayat oleh Imam Ahmad dan An-Nasa'i daripada Anas yang mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hubbiba ilayya at-tib wan nisa wa ju'ilat qurrata aini fis salah. Kesukaan bagiku ialah wangi-wangian dan wanita, dan salat dijadikan bagiku penyejuk mata, yakni khusyuk dan mendapatkan ketenangan. Seterusnya, mukmin yang berjaya dan beruntung sebagaimana yang Allah sebutkan dalam awal surah Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sesungguhnya telah berjayalah, beruntunglah orang-orang yang beriman di mana mereka itu khusyuk dalam salatnya.
Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun, dan orang-orang yang menjauhkan diri dari perbuatan lagha, sia-sia, fasik dan kemaksiatan. Dan yang ketiga, dan orang-orang yang menunaikan zakat, dan orang-orang yang menjaga kemaluan ataupun maruah mereka daripada perkara-perkara yang tidak diingini. Wahai umatku, segeralah tunaikan salat di awal waktu. Dikala engkau mendengar azan, usahakanlah semampu terdaya. Ini membuktikan kesungguhan kita untuk menuju kejayaan. Pada salat itu ada sumber kejayaan, hayya 'alal salah, hayya 'alal falah. Di situ juga ada sumber pertolongan dan kekuatan. Pada salat itu ada sumber taufik, kerana dalam salat penuh dengan zikrullah dan doa. Perhatikanlah banyak perintah-perintah ayat Al-Quran dimulai dengan salat. Dari salat yang khusyuk membentuk akidah yang sejahtera. Dari salat yang khusyuk menanam ibadah yang sahih. Dari salat yang khusyuk membentuk akhlak dan kukuh dan menjauhkan diri daripada maksiat. Seorang mukmin yang mampu mencari sumber pendapatan dan halalan thayyibah, dan begitu juga dengan salat yang khusyuk datangnya terbentuknya pribadi yang mulia dan khusyuk dan mujahadah terhadap dirinya. Daripada salat yang khusyuk itu melahirkan individu mempunyai pengurusan hidup yang baik. Dan begitu juga iltizam dengan salat 5 waktu melahirkan individu yang menghargai masa ataupun time management. Dengan salat 5 waktu melahirkan individu Muslim yang bermanfaat untuk orang lain. Dengan salat 5 waktu ini melahirkan individu yang jujur lagi amanah. Seterusnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga memerintahkan ketua-ketua keluarga agar sentiasa mendidik dan menyuruh ahli keluarganya mendirikan salat, sebagaimana firman Allah dalam surah Taha ayat 132, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Dan perintahkanlah kepada ahli keluarga kamu mendirikan salat, dan bersabarlah kamu dalam ketika hendak memerintahkan ahli keluarga kita mendirikan salat. Begitu juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, muru auladakum bis-salah wa hum abna'us sab' wadribuhum 'alaiha wa hum 'ashar. Perintahkanlah anak-anak kamu dengan salat ketika berusia 7 tahun dan pukullah mereka, yakni dengan ketegasan, ketika mereka sudah berusia 10 tahun. Dan seterusnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yuqimunas salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan mereka mendirikan salat dan membelanjakan sebahagian harta yang dikaruniakan Allah pada mereka. Jadi sifat mukmin yang ketiga ialah infak, yakni yunfiqun. Artinya sama dengan infaz yang membawa erti membelanjakan harta. Infak maksudnya mencakupi nafkah wajib, baik terhadap keluarga dan anak isteri serta sanak saudara serta kaum kerabat. Ia juga mencakupi pengertian sedekah wajib, zakat wajib ataupun zakat ataupun sunnah. Seterusnya Imam Al-Maraghi menjelaskan pada ayat yang keempat ini, wa mimma razaqnahum yunfiqun, mengandungi isyarat yang bererti bahawa nafkah yang diwajibkan agama adalah sebahagian yang dimiliki oleh seseorang. Ibnu Kathir pula mengatakan nafkah di sini ialah sedekah dan zakat. Tentu saja nafkah ditujukan kepada Allah sebagai ketaatan kepadanya dan mengharap-harapkan keredaan Allah. Ayat ini umum mencakupi zakat sedekah dan sekalian bentuk nafkah yang wajib ataupun sunnah. Walladzina hum lizzakati fa'ilun, sebagaimana firman Allah di dalam surah Al-Mu'minun. Zakat merupakan salah satu rukun Islam yang 5. Zakat bererti bersih, zakka yuzakki, suci dan berkembang, numuwah. Seorang yang berzakat dapat membersihkan jiwanya dan mensucikan hartanya, serta hartanya yang akan berkembang tumbuh. Seorang itu tidak akan jatuh miskin apabila mengeluarkan zakat ataupun berinfak.
Begitu juga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Taubah ayat 103, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli 'alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim." Wahai Muhammad, ambillah zakat dari sebahagian harta mereka. Dengan zakat itu kamu, wahai Muhammad, membersihkan dan mensucikan mereka. Wasalli alaihim, dan doakanlah untuk mereka yang mengeluarkan zakat. Sesungguhnya doa kamu itu, wahai Muhammad, menjadi ketenteraman jiwa bagi mereka, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Seterusnya, menurut ulama dalam tafsir, tutahhiruhum, yakni zakat yang boleh membersihkan mereka ataupun membersihkan kamu dan hati-hati kamu dan kesan syirik dan begitu juga sifat bakhil, serta membersihkan tubuh badan kamu daripada penyakit dan bala bencana. Sebab itu orang yang jatuh sakit, yang melarat, sangat-sangat digalakkan banyak mengeluarkan sedekah dan begitu juga zakat. Peranan zakat dapat membersihkan zahir dan mensucikan batin diri seseorang Muslim yang berzakat. Zakat dalam Islam merupakan satu sistem sosioekonomi. Maka itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, maka beritahulah kepada mereka bahwasanya Allah telah mewajibkan ke atas mereka sedekah ataupun zakat yang diambil daripada orang-orang kaya dari golongan mereka dan diberikan kepada golongan fakir di kalangan mereka. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Seterusnya Nabi SAW bersabda daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu an, qal kullu amali ibni adam yudha'af al-hasanatu bi'ashari amthaliha ila sab'ati di' ila ma syaa Allah yaqulu Allah illa as-saum fa innahu li wa ana ajzi'u bihi. Setiap amalan baik anak Adam akan dilipat ganda, dan setiap amalan baik akan diganda 10 kali. Kemudian 10 kali kebaikan itu akan diganda kepada 700 kali, yakni seolah-olah 10 kali 70. Dan senantiasa akan dilipat gandakan sejauh mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Imam Ahmad. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang sifat orang-orang yang beriman. Yang kelima, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Adapun sifat yang kelima, mereka yang beriman kepada Alkitab. Alkitab di sini maknanya Al-Quran yang diturunkan kepadamu dan kitab-kitab yang diturunkan sebelum kamu. Dan orang-orang yang beriman dengan apa yang diturunkan kepada kamu, wahai Muhammad. Ayat ini menunjukkan kebenaran dan kehebatan Al-Quran kerana bukan bangsa yang tidak ada ilmu agama ataupun tidak bertamadun dan tidak ada kitab yang terima Islam. Mereka adalah satu generasi yang bertamadun kerana mereka adalah masyarakat madani. Begitu juga seterusnya, bagaimana hubungan hati seorang Muslim dengan Al-Quran. Dalam surah Al-Anfal ayat 2, 3 dan 4, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana." Hanya sanya orang-orang yang beriman itu apabila disebut nama Allah, gemetar gerun hati mereka. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, bertambahlah iman mereka. Begitulah keadaan seorang mukmin dengan Al-Quran. Sekali lagi Allah sebut pada surah Al-Hasyr ayat 21, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah
Jika sekiranya kami turunkan Al-Quran itu kepada sebuah gunung, pasti kamu akan melihatnya tunduk gerun, terpecah belah disebabkan khasyatillah, yakni takut kepada Allah. Maka bagaimana hati manusia yang begitu lembut pasti akan tersentuh dengan ayat-ayat Al-Quran. وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ, mereka beriman dengan kitab-kitab yang telah diturunkan sebelum kamu. Ayat ini menjelaskan tentang orang-orang Yahudi dan Kristian yang beriman dengan kitab-kitab lain sebelum itu, ataupun dipanggil golongan Ahlul Kitab. Sahabat Nabi ada dua golongan, kaum Ansar dan kaum Muhajirin. Dan satu lagi golongan yang telah beriman dengan kitab Taurah dan Injil yang menjadi penduduk kota Madinah. Wabil akhirati hum yuqinun. Dan adapun sifat orang yang beriman yang keenam ialah terhadap akhirat mereka benar-benar yakin. Mereka juga beriman dengan hari akhirat. Bukanlah mereka beriman dengan hari akhirat sahaja. Walladzina yu'minuna bil ghaib, mereka yang beriman kepada ghaib. Wa yuqimus salah, dan mendirikan salat dan menginfak harta benda mereka. Tapi lebih-lebih lagi mereka yakin, wabil akhirati hum yuqinun, yakni yakin dengan adanya hari akhirat. Sebagaimana yang kita ucapkan setiap hari dalam salat, Maliki yaumiddin, yakni hari pembalasan, yang empunya hari pembalasan yang bakal kita semua akan dihisap. Sama seperti yang diterima oleh Arab, orang-orang masyarakat Arab Mekah dalam ayat yang sebelumnya. Maka sekali lagi kita mengulangi 6 sifat orang yang muttaqin dan berjaya yang Allah sebut pada awal surah Al-Baqarah. Yang pertama, walladzina yu'minuna bil ghaib, yakni mereka yang beriman kepada perkara-perkara ghaib. Yang kedua, wa yuqimus salah, yakni iltizam, committed dengan salat 5 waktu mereka. Yang ketiga, berinfak dan menunaikan zakat. Yang keempat, walladzina yu'minuna bima unzila ilaik, beriman kepada Al-Quran yang diturunkan kepada kamu, wahai Muhammad. Yang kelima, beriman kepada kitab Zabur, Taurah dan Injil. Akhir sekali, wabil akhiratuhum yuqinun, mereka yakin dengan adanya kehidupan akhirat. Akhir sekali Allah tutup segmen bahagian pertama daripada surah Al-Baqarah ini dengan ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun, yakni golongan mukmin yang punya 6 sifat ini, mereka itulah yang tetap mendapat petunjuk dari Tuhan mereka, ala rabbihim, dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Muflihun, al-falah yang pengertiannya diambil dari muflihun. Ini seperti seorang falah, seorang petani yang membelah, memotong bumi, serta maksud muflih berarti orang-orang yang berhasil, yang bekerja keras dan berjaya. Begitulah keadaan, mudah-mudahan sama-sama kita dapat menyemaikan diri kita sebagai seorang mukmin yang sebenarnya dengan 6 sifat ini, dan kita senantiasa mendidik ahli keluarga kita bagaimana untuk menerapkan dan menanam 6 sifat yang terpenting ini agar kita termasuk dalam golongan yang Allah sebut, ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka itulah yang tetap mendapat petunjuk dari Tuhan mereka, dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Inilah ciri-ciri orang-orang yang berjaya di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Allahumma la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ja'alna minal ladzina fi salatihim khashi'un. Allahumma ja'alna minal ladzina ala salatihim daimun wal ladzina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'iri wal mahrum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.